Kei te kawe ia i te reo Māori ki te kōmata o te rangi. He kaihautū waka rererangi a Sarah Mulvey mā Araraurangi Aotearoa, ā, ka whakamahi ia i te reo Māori ki te tuku i ngā kōrero whakamahuki mō te rere ki āna pāhihi. Hei tāna, mā te pēnei ka waia haere ngā taringa o ōna hoa mahi, otirā o te marea ki te reo Māori. I kōrero a Irena Smith ki tēnei māreikura e whakapau kaha nei ki te whakatutuki i ngā wawata mō te whakarauora reo. Ngā mihi ki a koutou katoa, nau mai ki runga i tēnei rerenga 8321 e rere atu nei ki Tūranganui-a-Kiwa. Ko te reo Māori te reo tuatahi ka rangona e ngā pāhihi a Kāpene Sarah Mulvey. Kātahi anō au ka tīmata ki te mihi atu i te reo Māori. I tino āmaimai au i te wā tuatahi. Heoi anō ko tōku whāinga me kōrero pēnei au i ngā rerenga katoa. 10 tau a Kāpene Mulvey e mahi ana mō Araraurangi Aotearoa, i tērā tau i kāpene ai ia. He kaiārahi o te waka rererangi. Ko tētahi o ngā mahi me mihi atu ki ngā tāngata kua eke mai nei, kia tau tō rātou noho i konei. He rangi pāruhi tēnei e pai ai te rere, ā, he rawe te tirohanga atu o Rotorua me Whakatāne. Nō tāwāhi, nō Aotearoa anō hoki ngā tāngata e kawe ana i runga i tana waka, nā konā e whānui ai te rere o te reo. I ohorere ahau i te maha o ngā tāngata e mihi mai ana i te mutunga o ngā rerenga. I kōrero mai tētahi, Tēnā rawa atu koe nā tō reo Māori i mōhio ai au, kua hoki au ki te kāinga, kua tau tōku wairua. Kātahi ka rua i kōrero, i pātai mai ōku hoa mahi, he aha te whakamāramatanga o tēnei kupu, me pēhea au i whakahua ai tēnei kupu, me te whakawhiti kōrero e pā ana ki ngā kaupapa Māori. I roto i ngā tau tata nei, kua mana te reo Māori i roto i ngā mahi whānui o Araraurangi Aotearoa. Ināianei ka rangona te reo Māori i a koe e rere ana ia rā, ia rā. Ko te huarere i Tūranganui-a-Kiwa he rangi paki, kei te pupuhi mai te hauraki, 17 te pāmahana. He mea nui ki ahau kia tangata whenua ai te reo Māori i konei, and kua tīmata Air New Zealand te mahi pērā. Nā reira he mihi ki a Air New Zealand e tautoko ana i te kaupapa nei. Ehara i te mea he tokomaha ngā kāpene Māori pēnei i a Sarah, heoi ko te tumanako mā āna mahi ka whai mai ētahi atu. He wero ki ahau, engari he nui ngā whakangungu kia eke ki te taumata hei kaiurungi waka rererangi. Mā te aha i tō kawe i te reo Māori ki ngā kōtihi o te rangi. Irena Smith, Te Karere.